this day. All right, make we start. I wan cut cafe first for all our soldier dem for ground, for all our commanders dem for ground, for all the 13 states, all the forces dem for ground wey dem dey battle La République du Cameroun day and night. We cut wuna cafe for all wuna great work, for protect our people dem, for defend our people dem, and for make sure say the independence of Ambazonia e be defended. We cut all wuna cafe, we salute wuna, and we wan tell wuna say we be very proud for the great work wey wuna dey do am for the Ambazonian people, for this generation wey wuna don stand up for defend. No be na only for talk, no be na matter of politics, na matter for defend Ambazonian right for freedom and sovereignty. So we wan thank all wuna. For all our generals dem for ground, we salute wuna and we thank wuna plenty for the great work and for wuna leadership, for lead Ground Zero, for protect Ground Zero, and for make sure say our people dey live for liberated communities, dey live in peace and in harmony. General Efang, the Supreme Commander of the Ambazonia Defense Forces, wey na yi be the overall general, wey na yi dey lead the war, the liberation war for Ground Zero, we wan salute you plenty for the great work wey you dey do am. Lieutenant General Popo, we salute all wuna for the great work wey wuna dey do am. We dey hear wuna work, we dey see wuna work, we dey see the impact of wuna leadership for Ground Zero. My fellow Ambazonians, wuna sabi say for this our war of independence, wey the Ambazonian people dem don rise up for defend this generation, for defend our rights for be as a free people. Before, for this early, early morning, our own time, around 3 o'clock for night, I be dey up, I dey try for read. I be put out a post. I talk say, e no be be na our choice for this generation, say dem born we for a land wey be occupied. E no be be na our choice say dem born we for Ambazonia, an occupied territory. E no be be na our choice. We no be fit for control place wey dem born we. E no be be our choice for decide wusai dem born we. No be our choice. But na our responsibility for end the occupation. No be any Ambazonia e fault say we be Ambazonians. No be any Ambazonian e fault say the union fail. No be our fault for this generation say dem born we for that territory. No be our fault. No be our choice. But na our responsibility for make the change. Na our responsibility for become a free people. Na our responsibility for give ourselves freedom. Na our responsibility for determine the destiny of our people dem, the destiny of our pikin dem, the future of that country. Na our responsibility that. Why e no be be our fault say dem born we for dey, but na we get the responsibility for make the change, for make a new choice, not for live under occupation, for make a new choice, not for live under tyranny. Na our responsibility for make that choice. No be Cameroon yi responsibility. Na the Ambazonian people their responsibility. And that's why we dey make the choice. We don make that choice. We don make that decision, and we don take upon that responsibility unapologetically as a right. And we use that right for turn am as a responsibility, as an obligation. Because na the thing that we owe ourselves. The world no owe we. Na we owe ourselves. Cameroon no owe we. Na we owe ourselves. We owe ourselves freedom. Cameroon yi responsibility na for keep our people dem under occupation. Cameroon yi desire na for make sure say we live under occupation. Our own responsibility na for make sure say we end the occupation. All right? So, as we don decide for end the occupation, na yi wey today, the leader of our war of independence, Dr. Ayaba Cho, e don get another talks with the international system, with the big, big leader dem for the internet wey dem dey control the politics of the world. Leader dem for the international institutions. I no wan call the name for the organizations and the country dem. Today, dem don get a big diplomatic meeting for 3 hours with some of the most powerful diplomats for the world about Ambazonia, about negotiations, about how negotiations dem get for go, wetin get for be in place. Dem don get a big diplomatic meeting wey we call am say the London talks. The talks wey dey take place for London. Na the second time this in 2 weeks wey these talks dem don take place for move the process of negotiation forward. The world dey take we very serious. And dem dey acknowledge the leadership wey dey lead the Ambazonian people dem. The leadership wey e don give the world a process wey dem get for follow am for make any negotiation make e be credible and e meet international standard. And any negotiation, the agenda of Ambazonian right for not only self-determination, but the independence and sovereignty of Ambazonia, e must be for the table. And na for dey the world dey now. Dem don dey recognize wetin the Governing Council of Ambazonia don dey talk am since 2018. Dem don dey come back for that place. Why? Because since 2017, the Ambazonian people, dem be very excited about the possibility say the uprising dey take place. What the people dem dey rise up for demand for independence. But during that period, you get all kinds of people dem, dem comot. Some dey talk, dey tell Ambazonia say dem go get independence na when dem declare a government. If we just form a government, Ambazonia go be free. Na so dem tell the Ambazonian people. Na so dem tell we. Dem tell the Ambazonian people say, if we create these structures, we go just get independence. The world go just come give the Ambazonian people dem. It turned out to be false. Now we dey come for that reality say a lot of all these things dem wey dem never work, dem don cause a lot of consequences and damages and slow the process for the Ambazonian people dem for move forward with the kind speed wey we be get am. So while these big talks dem dey take place, we get work for do am. While these big talks dem dey take place and the leader dey work with the international community for fix the process of effective negotiation, Ambazonians dem get work for do am. We get work for do am. And today, I wan come talk for wuna about the consequences of the Ambazonian people dem for take politics, dem put am before their liberation. The consequences of those things and the effects dem wey dem dey get am for ground zero and the soldiers dem. When the Governing Council of Ambazonia, e put out a national liberation strategy and roadmap for say for any place wey an Ambazonia dey for inside Ambazonia, make e fight the occupier block by block. Any place wey you dey for Ambazonia, as an Ambazonian, battle La République du Cameroun for there. Make sure say for that block wey you dey live, wey you fit fight, wey you find yourselves, you be a soldier for defend that block, for protect that block, and for battle La République du Cameroun out of that, and kick La République du Cameroun out of that block. The Governing Council of Ambazonia, e explain am for the Ambazonian people say, make every Ambazonian rise up and fight anywhere and everywhere wey be possible. People dem woke up. Dem comot, dem say, no. If you no comot for Manyu, you no fit fight for Manyu. If you no comot for Lebialem, you no go fight for Lebialem. Ambazonia people, dem say, yeah, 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 right? Those policies dem wuna be dey accept am back then. Wuna agree on dem back then. Today, na those same policies dem dey turn back, dey hunt and bite the Ambazonian people dem. E don lead, na e don enable and empower this tribalism wey dem come institute am for the Ambazonian people dem. E lead to the death of fighters. People dem dey ask other people within their villages, say if you no comot for that village, make dem kill you and make dem drive you. E lead to the death of hundreds of Ambazonians. E destabilize the ground. And e creates enablers, collaborators, and traitors. Na those strategies, na dem dey start for create enablers, tribalists, collaborators, and traitors for ground zero. Today, the effects of those things, na those things dem don create the likes of the Munja Munja. Na those same ideologies dey empower banga smokers, drug addicts, people wey dem dey take tramadol and dem dey take cocaine and smoke banga like Munja Munja. Na those same ideologies wey Chris Anu, Eric Tataw, Samuel Sako dey propagate am for Ambazonia. Na those ideologies dem don empower nyamfukas dem like Munja Munja today. Those ideologies wey dey work in favor of Cameroon government policy for weaken the Ambazonian people dem. Na dem dey don create people dem like Munja Munja, wey Cameroon government e dey use dem like propagandist for push a hateful ideology and xenophobia and instigation of instability and fear and ethnic cleansing for Ambazonia. Na the consequence dem this when people dey rush into a war of independence without a strategy, without a roadmap, but with constant experiments for political expediency. Because dem be feel say dem go quickly kick all the other movement dem out and dem go quickly go dialogue with Paul Biya and then dem end the war. That's why dem institute tribalism and this division. That's why dem kill fighters for ground and dem give birth to a generation of enablers. People dem like, wuna ask wuna self, why e be say na only for one movement wey people dem dey resign, go join La République du Cameroun? Why e be say na only for one movement wey people dem di resign go join La République du Cameroun? Why? Why e be say na only for Sako e group? Why e be say na only for Sako and Chris Anu e group wey all the people wey dem be surrounding, dem don di resign and dem di go join na La République du Cameroun? Why? First one, Nick Santos. E take yi own 40,000 from La République du Cameroun. E comot, e go join La République du Cameroun. Then you get fake generals like Nso Foncha, wey come up with this concept of ASC. Take yi own 45,000 or 40, I think 40 to 45,000. E abandon the revolution. E go dey speak on behalf of La République du Cameroun. You get Yannick Sikot dem. You get this one wey get 97 teeth, JK. Yi too now, after dem don see the embezzlement, dem see the corruption, dem see the manipulation, dem see say dem no di provide any guns, no weapons. Na him that too don dey talk say, dey say, if na so the revolution dey, better make yi too go take yi own money for La République du Cameroun, go shidon dey quiet. After dem don first of all give yi money for set up an NGO. Now e dey write for outside say if na so Sako dem dey behave, if dem go only raise all money within their structures, take the money dem chop am, begin enjoy their life, then better make yi too become an enabler. Make yi go take yi own money. Na so e dey write am now. Then you get person wey be na Sako, the fake CPDM people dem, wey Sako carry dem. E talk say e don put dem the chairman of Restoration Council. For Sako Restoration Council. Na him that Wunja Wunja, the Bakweri tribalist man. E take yi own money, e go start business. Then 2 days, 3 days ago, e don comot now say e don leave Sako because dem kill chief for Buea area, for Fako. E say na the reason that. But e be don resign a long time ago. After e take yi own money, e go start small business. So wuna get for ask wuna self, why e be say all the people dem, Nambere na Sako yi soldiers dem. Most of the soldier dem wey dem don run, dem go join DDR. All dem, dem comot na for Sako. All dem na soldier wey dem be dey fight under those fake structures. Every single soldier wey don run, e go join La République DDR, na people dem wey Sako and Chris Anu frustrate dem under those fake structures. Why? Na the things dem this Ambazonia dem need for start for know. When people dem come, dem say dem wan deliver people, give people freedom, and dem no give wuna a roadmap, dem no give wuna a strategy, experiment upon experiment, from intoxication to tribalism. Ambazonia for don already be free a long time ago. Na the Ambazonian people, their tolerance of stupidity, their tolerance of incompetence, for take the revolution, the war of independence, and turn am into a small political game. Na e don slow down the war speed. Na e don slow down the process for Ambazonia for be free. Most places for Ambazonia be already be liberated. From Manyu to Meme to Fako to Lebialem, all be don be liberated. All. Ivo clear all those places, liberate all those places. You get tribalist, you get all these people, dem come launch this fake program and give back La République control, some control back for those places. And then wuna go leave am make ADF come back, e come start for do the work all over again. Same thing dem don do am for this diplomacy. Dem comot. When dem don talk say dem want make all the other movement dem no be again for the revolution because dem want rush for go do a dialogue with Paul Biya and accept ministerial post as all the leakage, the leaks dem wey dey comot, all wuna hear. Dem rush. The moment the world just make say, hey, dem put dem small hook, dem take small worm, dem put am, dem just throway am. Dem just jump on top because na the only thing that wey dem be want am. No be na because dem be want give Ambazonia independence. No be na because dem know anything about it. No be na because dem know any content or substance of any talks. Dem just jump on top. And for 2 years, close to 2 years, dem don slow down the process of any effective, meaningful talks because dem jump prematurely for the excitement say dem fit go talk with Paul Biya. Dem create a diplomatic atmosphere wey the Swiss e placate dem, slow down the process, make no other country or no other international instrument e fit come in for move the negotiation forward. So the Swiss dem come in, dem use these infiltrators dem for slow down diplomacy and give La République time for buy am. While La République never, ever, ever show any interest say e want talk, e want negotiate. The Swiss dem just use these infiltrators. And today, since almost 1 year something, the world is seeing this talk, Swiss talk, Swiss talk, Swiss talk. And there's no Swiss talk. And dem sef dem know say no, nothing no be dey dey. Because dem be go accept am in the terms of make peace, make e come back for wetin dem describe am as Southwest and Northwest. Now, when dem don go try, Akwanga use that process, e try for call for ceasefire, for end the war for ground, wey na the thing that dem be want am. Dem realize am say, the Swiss dem come realize am say Akwanga too no get forces for ground. Dem come realize am say Sako no be who e be. E no get control of the ground. And e no fit stop the war. Wey na the whole placate that. Wuna help we, we stop the war. Dem come realize am say Sako no fit stop the war. E no get the forces. Who dem be, dem lie about who dem be and the kind power wey dem get am for Ambazonian War of Independence. Akwanga lie about who e be and how much power e get am for ground zero. Sako lie about who e be and the kind control wey e get am for ground zero. So dem leave the diplomatic world, dem fall for the trap of the international system, weaken the Ambazonian people dem, give Paul Biya time, make e use the military and crush the resistance and crush the armed struggle, and therefore offer something political. Now wey all those things for 1 year and a half, these same people dem no fit come back and tell the Ambazonian people say dem be make an error. Now dem go leave am. Ambazonia, dem go leave that matter now, make Ayaba carry am for yi head. And of course, dem make the mess for ground zero. Na ADF get for clean ground zero. ADF get for go back, go strengthen those places. Fight La République how many times for gain back control of those places? Start for mobilize ground zero again. So why the ADF, every mess wey the Ambazonian people, through their political premature, because dem no wan hear say revolution no be na walk in the park. Any man fit comot say e wan go liberate the people. Now, Ambazonia Defense Forces e dey for ground for recapture those places, take back those territories, defend those territories, and create a parameter for our people dem. So too, the world don come for realize am say na the Governing Council of Ambazonia, na e hold the key for Ambazonian War of Independence. on the ground in terms of the power of Ambazonian Defense Forces and our sister forces. We control 95% power on the ground. The Ambazonian Defense Forces and our sister forces control 95% power on the ground in terms of guns and manpower. 90% of all liberated territory, e be controlled by the Ambazonian Defense Forces. That's why the world dey come back na for who? Dem dey come back for realize am say wetin the Governing Council of Ambazonia e don offer am for the international system as a diplomatic roadmap, e be sound and e meet international framework for this kind negotiation. Na im that dem dey come back say you be be right. These diplomats dem dey come back now for all these big countries dem say you were right. Those talks dem be fail because dem no be get any substance. And we no fit leave am make dem continue for make noise say some talks dem dey go on wey talks dem no dey go on. Dem dey come to that awareness say e be all be na a process for delay things dem and give Cameroon time. Na Ayaba dey go back for rescue diplomacy. Just like the ADF dey for ground for rescue defense for Ground Zero. Na the Governing Council of Ambazonia, with yi experienced leadership, with yi intelligence leadership, because e put in experts wey dem be expert for these things dem, and dem get experience for these things dem. Dem don study these things dem for years and years and study all the other revolution dem and all other negotiations dem wey dem concern for this kind matter for self-determination and right of sovereignty. So now na dem, that's why these London talks, na dem dem don dey rescue Ambazonia and put back diplomacy for place wey e suppose to be. We don tell wuna, the world respect power. The world e respect power. You get for make yourself powerful for prove your trustworthiness. You get for make yourself intelligent. If no be so, the world go use you and chop you like fufu and eru, and chop you like a piece of bread wey dem put chocolate dey, dem go just chop you. And na the thing that dem wan do am with the Ambazonian people dem. We people dem, dem no be know anything about diplomacy, negotiation, or do this kind work. And that's why Ambazonia fall chuki. Thank God say the Ambazonian people dem be blessed with people dem like leaders dem like Dr. Ayaba Cho, with the kind experience and knowledge, because e don spend a lifetime for study these policies, study these systems. E go school na for go study this thing. E don spend yi whole life for look into this thing. And e say when the moment come, dem get for be ready for Ambazonia for do wetin e be required for gain the trust and the respect of the international system, so that 1961 no go repeat itself. Because 1961, e be don already repeat itself for Switzerland. For carry the Ambazonian people dem, tie their eye, put dark clothes for their eye, carry dem go for some place wey no man no dey dey. And then dem say, "Oh, wuna come na for talks." No other person no dey dey, na only wuna. With small oyibo pikin dem wey dem be controlled by remote control. Because dem see people dem say dem no know wetin dem dey do, dem be inexperienced, and dem no even know wetin for talk. Na just shake shake. Dem shake shake for for wan prove say dem be traditional people dem, like traditional chiefs. Dem just carry dem, dem go there. Now Dr. Ayaba dey go back, go clean up everything, all the mess wey dem don cause am. Na AGovC dey come back and clean all that mess. Restore respect for Ambazonia diplomatically. Educate the international system, including the United Nations. Yes, dem dey educate dem on the process wey dem get for follow am. Today be been a big day for the Ambazonian people dem. For this second rounds of the London talks, wey diplomats dem comot for all place for the world for come for London, for meet up with the leader of our war of independence and a team of experts. A big day for the Ambazonian people dem. So, moving forward, the Ambazonia Defense Forces, there go be zero tolerance for the defense of Ambazonia. Moving forward, the leadership of our defense forces and the defense for ground, dem go get a zero tolerance policy when e come for defend Ambazonia. No nyamfuka. E no go show yi ugly head for outside when e come for the defense of Ambazonia. Every commander and every soldier for ground zero, dem get for be a code of conduct. If that code of conduct no dey, the Ambazonia Defense Forces for every place, e go stamp a code of conduct wey every group wey dem don leave these boys dem on their own, ADF get for put these boys dem under proper structure and a command and control for ground zero. The strategy for liberation at this point, for this stage, e require we for stabilize ground zero, for start moving, for start conclude this phase of the liberation. So we get for start for move from the liberation phase to the stabilization phase. For this stabilization phase wey the general dey implement am for ground, e require a code of conduct across the territory for all the forces. E require coordination of events and operations all across the 13 states, all the forces. As we dey move between the liberation phase and the stabilization phase, the leadership of Governing Council of Ambazonia, e go start for put in place the Ambazonian Transition Authority for ground zero. The leadership of Governing Council of Ambazonia, wey na yi dey lead this war of independence, both on the ground and diplomatically, e go start for implement the Ambazonian Transition Authority for ground zero, for start for put in place the structures and mechanism for the Ambazonian people dem for start for take control of their territory, for start for administer the territory. Yes, the time for start for move the transition. We get for start for implement transition. While the forces dem dey implement the stabilization plan, the political leadership, e go dey institute the transition authority wey e go operate under the defense leadership. We no want make, as we don kick Cameroon out, we no want make the defense e be responsible for govern ground zero. Therefore, the transition authority, e go fall under the control of the defense authority for ground zero. For all the liberated communities, we get for start for put in the transition, the political setup dem, for start the work, for make progress for ground, for give our people a sense of ownership of the land, for give our people a sense of control of the underground, while the defense forces dey protect those parameters, dey protect those blocks, dey protect those institutions, Ambazonia get for start take over. Because as the leader dey move negotiation forward, we get for start for take control of the ground and show the international community say we mean business for take back our territory. We mean business for take back our land. As we don capture territory, we don liberate territory, we go start for put in place those mechanisms for the Ambazonian people dem. Going forward, the Ambazonian people, no matter who you be inside Ambazonia, we no go tolerate any enablers, any traitors, any collaborators wey dey incite ethnic war or dey use tribalism for cause chaos for ground. The defense forces, dey go take you out. Any man wey e threaten an Ambazonian for any place for an Ambazonian, for inside Ambazonia, because you think say e comot na for some other place before e come stay for that place, our defense forces dey go come after you. Every Ambazonian, e get a right for live for any place and for settle for any place for Ambazonia. And for live in peace for inside Ambazonia as an Ambazonian. There is no such thing for Ambazonia as Northwest or Southwest. There's no such thing for Ambazonia say you comot for here, you no fit stay for here. There's no such thing. Any man wey try am, you dey risk na your life. We no go play that game, that Cameroon game. And any man wey try am, the forces dey go eliminate you. There will be zero tolerance when e come for the lives, the safety, the security, and the harmony of Ambazonian communities. The era of Cameroon politics, e don be over. Na Ambazonia this, no be Cameroon. Any man wey wan go play that mami game, that dirty politics, move across the Mungo. Ambazonia is not for you. Ambazonia na a place for all Ambazonians. Na a land for all Ambazonians. And every Ambazonian get right for live for any place, settle for any place, make business for any place, build house for any place as an Ambazonian, if you get the means. Na the kind country that we wan build am, wey our people dem get for feel free inside their own country. Our people dem don be persecuted enough. Dem be persecuted in the colonial territory, and dem be persecuted inside their own territory. It must stop. It must stop. So all those enablers and collaborators wey Cameroon dey use dem for cause disharmony for ground zero, wuna days dey be numbered. All those political prostitutes and political scammers wey Cameroon dey use dem for create fear within our communities, our defense forces, dey go take all wuna out. Any man wey stand for enable Cameroon occupation, for enable colonialism, you be a traitor. Our defense forces, dey go follow the customary law and practice wey don be practiced all across the globe for wetin dem don do am for traitors. E no go be any different for Ambazonia. The time for play politics with our war of independence don be over. The time for play politics with the Ambazonian people dem don be over. Now na time for serious business. Na for defend the people dem, defend the land, defend the hopes and the aspiration of the Ambazonian people dem. Na the time this. Na thing this I be come for come talk for wuna today. All right? So wan thank wuna plenty for listening. Tomorrow, the leader of our war of independence, Dr. Ayaba Cho, and the chairman of Ambazonia Defense Forces, the big bad boss, Benedict Kwa, tomorrow, dem go dey address and get a serious talks with the Ambazonian people dem about the zero tolerance policy. So tomorrow, for 7:30 p.m. Ambazonian time, both the defense chairman and the leader for our war of independence, dem go dey talk wuna tomorrow for give wuna an inspiring, empowering, hopeful message wey go be very strong, because now na the time we get for stay focused as we dey strengthen our diplomatic moves and build international consensus for bundle Cameroon out of Ambazonia and get a negotiated settlement wey go be fair and e go be just and e go give the Ambazonian people dem wetin dem ask for, wetin dem rise up for. All right? As always, we love wuna plenty. Make wuna stay fine. May God bless wuna. We dey talk for wuna tomorrow. Wuna get a good night.